Ministériu Defeza identifika ona membru Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, hamutuk na'in 500, mak envolve an iha grupu arte marsiais. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Defeza, Kontra-Almirante Donaciano Gomes Pedro Klamar Fuik, ba jornalista sira, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, tersa-feira ne'e, hafoin fila hikas mai husi viajen ba Jakarta, Indonézia. Governante ne'e, kompromisu, suspende tiha atividade arte marsiais no arte rituál sira, hodi halo fali avaliasaun ba arte marsiais ida ne'ebé mak bele kontribui ba desportu Timor-Leste. No ba arte marsiais ida ne'ebé la kontribui no ninia indivíduu sira la kria kondisaun ba dezenvolvimentu, KRAM sei halo avaliasaun ba ida-ne'e. Depois haree fali ba sira-nia estátua, sira iha kondisoens para kontinua hanesan organizasaun desportu ba arte ou lae. Ida-ne'e sai hanesan kompromisu governu nian, liuhusi rezolusaun Konsellu Ministru nian, antes de ha'u viajen, iha Konsellu Ministru determina katak sei suspende atividades artes marsiais hotu, para halo avaliasaun ida. Haree artes marsiais ida ne'ebé maka kontribui ba desportu, ba arte, ne'ebé maka konstitui iha ita-nia objetivu. Artes marsiais ida ne'ebé maka la kontribui. Artes marsiais ida ne'ebé maka nia individualidade sira até la kria kondisoens ba ita-nia dezenvolvimentu. Iha ne'e maka sei iha komité de akompañamentu ou KRAM em si, mak sei halo avaliasaun, depois ita haree oinsá maka bele haree sira-nia estatutu, sira iha kondisoens para kontinua hanesan organizasoens desportivas de arte ou lae. Agora, relativamente pozisaun Forsas Armadas ou Polísia Nasionál nian, ne'e muitu klaru. Kompromisu ida ne'ebé mak halo kedas iha 2009, kuandu governu anteriór hatete katak F-FDTL ho PNTL sei la partisipa iha kualkér atividades de artes marsiais ou para atividades polítikas sira seluk, ida-ne'e define tuir lei. Agora, iha artes marsiais, kompromisu ida ne'ebé mak halo tiha ona iha 2009. I 2009, F-FDTL kumpre hela rezolusaun ida-ne'e to'o agora. I identifika iha membrus partisipa, sim senhor, iha membrus partisipa, i husi komandu F-FDTL rasik alista i bolu i hatete, eskolla. Hakarak atu kontinua artes marsiais ka, hakarak atu serve F-FDTL para serve interese Estadu nian i nasaun nian. Ida-ne'e muitu klaru ba F-FDTL. Agora, ida-ne'e, ami hakarak ho pozisoens ne'ebé mak ami iha, halo pozisaun ida-ne'e bele sai referénsia ba nasaun tomak. Tanba wainhira servidores do Estadu, liuliu hanesan Forsas Armadas i Polísia Nasionál, la halo parte ba organizasoens ne'ebé mak iha intereses ne'ebé mak la hanesan ho interese do Estadu i da nasaun. Portantu, tuir kompromisu ida ne'ebé hala'o ona iha tinan 2009, katak membru F-FDTL no PNTL sira sei la partisipa iha kualkér atividade arte marsiais no rituál, inklui atividade polítika ne'ebé la'o iha rai-laran ne'e, tuir lei ne'ebé mak iha ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.